ropui veng veng de. Independent Church of India Ministry Department-in rem a lo rawt angin, tulai hriet seng angin coronavirus hripui inleng leiin biekin inkhawm le zan tina hun hmanghai a thei ta naw leiin, Independent Church of India Ministry Department chun online fe thlengin online sermon zan tina ngaithlak thei dingin rem a mi hung rawt pek a. Chuleiin chun vawizan hin online sermon ngaithla thei dingin a zan ngana, a hun ngana ei lo thlung ta leiin, hi chen chen mi ṭhuoi thlungtu ei Pathien hming chu a hmasa takin inpakin um raw se. Vawizan khawm hin online fe thlengin Associate Evangelist at Large Upa Evan Zawna inthawkin Pathien thu ei ngaithlak nawk ding a nih. Ei hun hmasa taka Pathien thu tiemin lo hang ngaithla ngei ei tih. Marka bung 4 chang 35 inthawkin tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Isun thlipui a hal re thu a nih. Chun chu ni hma zan tieng chun ama chun an kuomah, "Ralkhing tieng sawn kai ei tiu," a ta. Chuongchun mipui chu maksanin ama chu a um ngai chun lawngah chun an fepui nghal ta a. Lawng dang dam khawm a kuomah a um a. Chun thlipui nasa tak a hung hrang a, tuifawnhai dam chu lawnga chun a hung insawk lut hlawp hlawp a. Chuongchun lawng chu a hung sip vang vang el ta a. Chun ama chu lukham chu khamin lawng mei tieng chun a lo in a. Chun an kei tho a, a kuoma chun, "Inchuktirtu, kan bohmang hi poi i ti naw am a nih?" an ta. Chun ama chu a hung har a, thli chu a hal a, dil kuoma khawm chun, "To la, um ṭawk ṭawk rawh," a ta. Chun thli chu a ma a, a hung re ṭhup el a. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Galili dila Isu le a ṭhuoiruoihaiin lawng chunga thlipui rapthlak tak el an tuok a. Chutaka chun ṭhuoiruoihai chun an lungngai beidongin, anni santu dingin, sanhimtu dingin Lal Isu an ko a nih. Lal Isu an ko ang takin Lal Isu chun thlipui le tuifawn a hal dei pek a, chuongchun thlamuong takin an um ta ti thu ei hmu a nih hi lai Bible-a hin. Ei hriet seng ta angin tulai a khawvel pumpui huopin coronavirus hripui thlipuiin a mi nuoi vel a ni a. Hieng ang hri laka ṭium tak le beidong taka ei um lai khawma ṭawngṭainaa Pathien kona chang hre lova ei la um muong el a ni chun, ei ta dingin ei chunga sietna rapthlak nawk zuol, sietna nasa nawk zuol ei tuok thei mek a nih ti hi ngaitu mipuihai popo khawmin ei lo hriet dingin ka hang nuom em em a nih. Chuleiin chun coronavirus hripui, thlipui nasa takin a mi chim vel mek lai hin, hi laka inthoka ei taksa, ei hringna sanhima um theina dingin mi sanhimtu ding Lal Isu ei nei a. Chuleiin chun Lal Isu ko ei tiu, Pathien ko ei tiu, hi hri inkieng theina ding le hri le hrai laka inthoka mi santu ding ṭawngṭainain Pathien ko ei tiu ti hi ei thu hmasa taka ei hang suklang a nih. Lalpan ṭul le ṭha a ti angin a Bible thu ei hang tiem lang le ei hang hril langhai chu ei renga ta dingin ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina hun lo hmang ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, khawvel Hun se tak, boruok se tak kara hun kan hmang mek a. Tulai khawvel pumpui huopin coronavirus hripui rapthlak takin a mi nuoi mek a. Chu laia chun Lalpa, mi tam tak el ṭi le beidongin kan um mek a nih. I Bible thu kan hang tiem ang khan, Lal Isu le ṭhuoiruoihai chun Galili dila lawng chunga thlipui rapthlak tak an tuok leiin, thlipui le tuifawn sukretu dingin Lal Isu nangma an ko che a. Chuleiin chun thlipui le tuifawnhai nangin i hal re pek a nih ti i Bible thua kan hmu a nih. Vawizan hin hripui tuora beidong tak lungngaiin ruma umhai khawm hin, aw Lalpa, a thar takin i hming kan hung ko a, lunginsiet takin hieng ang hri ṭium tak le ditum lo takin a mi nuoi vel zing hi nangman mi la kieng pek ding le kan ram pumpui mi sanhim dingin i lunginsietna thar takin kan ngen a nih. Vawizan hin aw Pathien, online hmangin sermon kan ngaithlak ding a na, i siehlaw Upa Evan John a thar takin hung hmang nawk la, a hnaia um le a hla deua umhai, hi hi lo ngai phakhai popoin Lalpa, kan thlarau, kan hringna mi keihartu, mi sukhrattu hmangruo an chang ngei theina dingin, vawizana i siehlaw Upa Evan John-in Pathien thu a hril mek ding hi a thar taka hung sukhringa mal hung sawm dingin, Sandamtu Lal Isu hmingin kan hni che. Amen. Le ei hang hril ang khan vawizan hin online hmangin sermon ei ngaithlak ding a na, Associate Evangelist at Large Upa Evan John tuhin a hun hlu tak la dingin ei hang ko nghal a nih. Vawizan Pathien hun ṭha tak el a mi hang pek nawk a. Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu um raw se. Chun ei ti vet ta angin tulai ei khawvel boruok leiin biekin inkhawm, a huhova inkhawm nei thei naw leiin Ministries Board-a inthokin remthiem takin an hung ruot a. Online fe thlenga Pathien thua rawngbawl theina ding kawt an hawng hi a ropuiin lawmum ka ti em em a. Kohran sunga rawngbawltu ṭha tam tak an um laia, kei rawngbawltu ṭhahnem naw tak el ditsakna ka lang chang pei hi lawmum ka hang ti double zuol a. Chuleiin chun mi ruottuhai chunga le ei Pathien chunga lawmthu a vel a velin ka lang hril nawn a nih. Vawizan Pathien thu ngaithla inla nuom um ei hang ti chu, Rom mihai kuoma tirko Paula lekhathawn bung 6-na, chang 23-na thupuia hmangin vawizanin Pathien thu ngaithla inla nuom um ka hang ti a nih. Tiem ta ngei ei tih. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Krista Isu zara chatuona hringna a nih. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Krista Isu zara chatuona hringna a nih. Genesis bung 3 lang tiem sa nawk ei tih. Genesis bung 3 chang 17-na. Chun Adam kuoma chun, i nuhmei thu i zawm a, thing pakhat a ra i fak ding a ni naw tia thu ka pek che kha, a ra i fak leiin hnuoi hi nanga leiin ṭawngse phurin a um ta a nih. I dam sungin inrim taka sinthawin a ra fa tang i tih. Hling le burhai khawm insuo pek a ti che. Chun hnuoia thlai chu fa tang i ta, hnuoia i kir nawk hma khat chu i hmaia thlan luong rak khawpin bu fa tang i tih. Hnuoia inthoka lak suok i ni si a, pilvut i ni a, pilvuta i kir nawk ding a nih, a ta. Lalpan a thu thienghlim ei suklang chu ei chan seng a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lang nei nawk ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, i zangaina, i ṭhatna kan chunga nangin a thar a tharin i mi lan hmutir a. Khawvel buoina le harsatnain a tum vel khawmin, online fe thlengin i kohranhai ta dinga nangma thutaka inpawl thlang theina ding kot i mi hawng pek a, hun ṭha i mi hang siem pek kan va lawm de aw, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, hmun tin ram tina kan um a, kan mobile hai amanih, kan TV hai fe thlengin nangma thutak chu hmun khatin kan ngaithlak a na. Nangma chu Pathien iengkim thaw thei, hnuoi le van siemtu i ni a. Nangma chun i kut phalai zawlin kan um seng a ni leiin i thlarau hmun khatin nangin mi pawl ding kan ngen che. Hrilna le ngaithlakna kawng nangin mi ṭhangpui bawk dingin, Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin i ropuina ding kan hung hni che a nih. Amen. Efesi bung 5-na chang 16-nain, nihai ṭhat naw leiin remchangnahai inchawk pei ro, a lo ti a. Chuong ang el chun ei tulai khawvel ei thlir a, harsatna namen lovin a mi tum vel a. Hieng dam hin ka ti a, rapture hi lo hung um thut ta sienla khawm, hieng ang bak hin ei khawvel, ei khawlai dung hi a re chuong ding am a nih ti ding hiel khawpin a re rui rui el a, mitin tuol suok ngam lovin mani insunga ei inkhum a nih a. Amiruokchu sungril tieng taka Pathien thu ei mamawna ruok chu a nep chuong si naw a. Chuleiin chun online fe thlengin, YouTube channel fe thlengin Pathienin rawngbawlna ding kot a mi hawng pek hi lawmum le ropui ka ti a. Thil tinreng hi a ṭha zawnga ei hmang chun Pathien ropuina dinga hmang thei vawng a lo ni ti hi hi taka inthawk khawmin a mi sukfie pek em em a. Ei kuta Pathienin malsawmna mi pekhai hi ei sietpui ding le ama ei hlatna dinga hmangruo ni lovin, ama ei hnai zuol theina ding le a chanchin ṭha hrildarna ding kawnga Pathien hmangruo dinga mi thiemhai fe thlengin Pathienin a mi pek a nih ti hi a hmang thiemtuhai ta ding chun a sukfie em emin ka hriet a nih. Ei tulai boruok chu hril ngai lovin mitinin ei hriet seng a. Naupang a ṭawng thei ṭawk ṭawk ei ti, tuol suok chak em em hai khawm tuol suok thei lovin an um a. Ieng lei am a ni aw ei ti chun a naupanghai khawmin an hrilfie thei vawng chun ta. Coronavirus a um a nih, COVID-19 a um a nih tiin naupang le naupang khawm inhril intuin tuol suok ngam lovin khawvel pumpui mihriemhai deuthaw hi ei um chu a ni deu tak ta a. An leh hi natna hi iem a na, iem a na a sinthaw dan hang ti ding ni inla, vawizan hin kei ka nek nek a, hril ding hre rawn le a sinthaw dan le a um danhai a hre chiengtu le hril ding hrehai vawng chu ni ngei ei tih. A khawvel ram hrat hrat le ram hausa sa a buoia an ṭhang pei bawk a. Ka ngaituo a, America sawrkar dam, Russia dam, German dam, ram hausa le ram ropui, America ei ti dam, khawvela super power cheltu a nih ei ti a, thil thaw thei em em, nuclear ralthuom le a hausakna le khawvelin an ngaisang le ram ropui tak a nih. Amiruokchu ei tulai khawvel natna ruok hin chu rambung hausa sa le a thil thaw thei thei hi a beidawng le a ṭapin rum chun nin nawm a nih ti ding hiel khawpin a um a nih. Hi laia ka lungrila um chu Sam number 33-na chang 16-na chang 17-na ei en chun, Lal hrim hrim sipai tam lei ringawtin sandam an ni ngai naw a. Mi hrat chu a hrat bek bek leiin sandam sanhim a ni thei bawk nawh. Sakawr chu a hrat bek bek leiin insanhimna dingin iengkhawm a ni chuong bawk nawh ti hi a van dik de aw ka ti a nih. Rambung le rambung an hang into a, America damin rambung a chin dem lem deu, nuclear ralthuom hung nei thei deu dinghai a hang vo dei a, a hausakna le a ralthuom hauna, a thil thaw theina, a sipai ralthuom ṭhatna chun khawvel chu a hang vo ve de hlak a chu, iengkhawm a thaw thei chuong naw hi natna inthawkin. Khawvel hi a ṭapin rumin a beidawng tak meu a. Ram hausa el chauh a ni nawh. Vawisunin eini khawtlang nge khawm ei hang thlir a, a beidawng thlak um em em. Fak fawm zawnghai ta ding lem chun iengtin am ei ni pei ding, iem ei chang pei ding ti hi ngaituo tham tak chu a tlingin ka hriet a nih. Sin hlak ei thaw thei naw, ei strict deu deu. Ni telin a thi an tam deu deu leiin eini tieng pang khawm ṭitna a zuol deu deu a. Tu lem hin chu khuo le khuo infe po khawm harsa ei ti ta a. A ṭul fe ta naw chun ei khaw sunga khaw dang mikhuol an hung lut khawmin ei lawm ta nawh. Ei khaw sung an hung lut ti tak lova inleng ding lem hin chu ei indit intu ta naw chu a dit tak a nih. Beidawng a va um lawm lawm de. Ka ngaituo a, hienga ei um el hi ieng lem ning a ti aw. Iem a na a san. A san lien tak el chu, hi natna ṭium tak hi inkaisawng thei a na. Mihriem le mihriem inkara inkaisawng awl em em a. Hi natna hi ṭium bek bek a. Mihriem thuk intak, mihriem thuk harsatna a siem pek a. Chup tieng panga, lungs tieng panga sin a thaw a. Chuleiin chun a nahai reng reng chu thuk harsa ti ngawi ngawiin an um a. A damdawi hlak invengna la um lo, a damdawi hlak la um bawk lo. Chuleiin chun hi natna hi ei ṭi bek bek a, kai ve rawi ti ti ei inlau a. Chuleiin chun mitin hi natna ei inkaisawng nawna a dingin thei tawpin ṭhang ei lak a. Ṭi le beidawng ngawi ngawiin ei um chu a nih. Tulai TV dam ei en a, news dam ei en a, khawvel ram bung tin an beidawng tak meuin an lang a. Tulai lem chu intum kawthlawk ding ei zawng ta a. Zantieng lai khawm khan ka hang en a, Zee News-a khawm China intumna dam, China-in hi coronavirus hi mihriem le mihriem inkaisawng thei a nih, natna ṭium tak a nih ti a hriet zing a. Hi natna ṭium tak, hmusuok, hi natna ṭium tak hung hri a, mihriem kuoma, midanghai kuoma inhrietsawngtirna pe tumtu chu a khap dai a tiin, cheina chu thiem naw an inchangtir bek bek a. A san chu hi natnain khawvel a sukbuoi tlat lei a nih. An dik a nih, vawizanin unau ditak el hai, ka zuk hril nuom tak el chu, a ni ngei, hi natna hi China inthoka hung suok khawm ni raw se, khawlai rama inthok khawma hung suok ni raw se, vawizanin hi taka natna ṭibaium tak, mihriem hringna chen sukse theitu le thina chen inthlungtir theitu, khawvelin ei ṭi bek bek le ei buoipui bek bek hi coronavirus ei ti a, COVID-19 ei ti a, a hung suokna China dam, thiem naw inchangtirna dam, annawleh khawm thil dang dang ei intum intu a, inṭi, inṭi intuna hi a hung pieng suok ta pei a. Hi hi el a ni naw nih. Vawizanin iem ning a ti aw, hieng em em a khawvel hi natna ṭi leia ei ṭap inrum el hi ieng lei am ning a ta ti hi i ngaituo am? Vawizanin hi coronavirus neka inbul ṭhata Pathien thu sui inla ka nuom a nih. En ro, Rom bung 6-na chang 23-na ei tiem khan iengtin am a ti a? Suol man chu thina a nih. Sentence khat chauin Bible-in mi ti sienla khawm, a kawk hi a sei em em a nih. Suol man chu thina a nih. Vawisunin unau ditak el hai, khawvela lungngaina dam, ṭapna dam, beidongna dam, ṭitna dam, taksa thina chen, vawisuna ei ṭi bek bek natnahai khawm khawvela a hung pieng peina san hi ieng dang lei a ni nawh. Eden bawsietna suol a nih ti hi kohranhaiin hre thar inla ka va nuom de. Unau ditak el hai, khawvel lungngaina, khawvel ṭapna le thina rama hin Setan hin maw, Edena ei bawsietna leia khawvel ṭap inrum a nih ti mi hmu ṭheltir a. Khawvela hin hi natna hung suokna san, khawvela lungngaina ei neina san, beidongna ei tuokna san hai hi, unau ditak el hai, a khawvela ringawt hin min zawngtir a, a bulpui tak suol lei a nih ti ruok hi chu min hmutir lo Setanin a tum a nih. Vawizanin ieng leia ṭap le lungngai am ei na? Ieng leia khawvela inhri hung leng am a na? Genesis bung 1-na le bung 2-na ei en chun, Lalpain mihriem a siem dan renga ama angpuia siem, a hmangai em em a thilsiemhai enkawltu ding le vengtu dinga thuneina ngirhmun insang taka la pek, ama le inpawl thei dinga nun thienghlim tak Lalpain a pek, malsawmna tinrenga mal a sawm mihriemhai hi vawisuna ei ṭap inrum le ei beidong anga beidong le ṭap inrum ding chun Lalpain a mi siem nawh. Hi lungngaina le beidongna po po an ṭanna bulpui chu, vawizanin unau ditak el hai, i awi tam, i awi naw tam, i hriet nuom tam, i hriet nuom naw tam, i ngai thupui am, i ngai thupui naw tam, chuonghai chun umzie nei nawh. Ei Bible-in suol man chu thina a nih. Adamin Pathienin fak lo dinga a ti a fak a. Pathien dan a bawsietna leia khawvel hi ṭawngsie phur a lo ni tak leiin, vawisun hin Eden ṭawngsie leiin hnuoi mihriemhai ei lungngai a nih. Genesis bung 3-na chang 17-na en khan iengtin am a ti a? Fak lo ding ka ti che kha, i nuhmei thu i zawm a, i fak leiin nanga leiin khawvel hi ṭawngsie phurin a um ta a nih. Khawvel hi ṭawngsie phur a nih. Iengtin am ṭawngsie an phur a? Inrim taka sinthawina ra fa tang i tih. Hling le burhai chu insuo pek a ti che a, i hmai thlan tui luong rak khawpin bu fa tang i tih. Pila inthoka lak suok i na, pila bawk i kir nawk ding a nih, ti hi Pathien ṭawng sie a nih. Vawisuna khawvela ṭapna dam, lungngaina dam, ṭi zar zara ei hringnun ei hmangnahai po po hi maw, unau dittakhai, ieng dang lei a ni naw. Mihriemin Pathien thupek a zawm ta naw a. Lalpa infak lo dinga ti chu a lo fak ta a. Chuleiin chun Lalpa thupek bawseiin, Pathien thupek zawm nawna lei chun, Pathien le inṭhena Edena chun a lo pieng suok ta a. Chu Adama inthoka inthla sawnga pienghai po po chu, chu ṭawngse hnuoia chun ei lo um tak leiin, chu ṭawngsiein vawisunin thla mi zar khum a. Vawisunin chuleiin chun ei ṭapin rum a nih. Hi Eden ṭawngsie hin lien em em pahni a um a. A hmawr inbawkna tak hi Eden ṭawngsie hi. Ṭapna dam, lungngaina dam, sin inrimna dam, sawlna dam, vawisuna khawvela lungngaina po po, inrem nawna dam, intheidana dam, indona dam, natna dam, hienghai po po khela a hmawr bawk tak hi Eden ṭawngsie chu maw, thina a nih. Ei Bible chang tiemin a ti kha, suol man chu thina a nih. Vawizanin hi thina ei sawng hniin ka hril nuom a nih. Suol man chu thina a nih. Vawisuna thina ei ṭi tak mihriemin ei ngaituo phak tawk chu maw, tulaia khawvelin ei ngaituo le ei buoipui em em, coronavirus leia inthoka tuol suok lo ding, mani inchita um ding tia khawvelin a thlang insampuina san tak chu ieng dang lei a ni naw. Unau dittakhai, hi taksa thina laka inthoka pumpel, hi taksa thina hi ei pumpel theina dingin a nih. Hi coronavirus leia ei taksa chun thina a tuok nawna dingin, coronavirus-in ei taksa hi a mi lut chil a, thlan khur thima, pileithuriet hnuoia ei taksa hi a kei lut nawna dingin, mani inchita inkhum dingin khawvelin a thlang insampui a nih. Unau dittakhai, amiruokchu maw, hi taksa thina hi Eden ra suok a nih. Coronavirus leiin mi 5000 chuong khawvel an thi ta a chu. Coronavirus leia hi thina um chu ni ngei. Amiruokchu coronavirus hung inṭanna po po, khawvela natna hri chi tinreng, mihriem sukhlum theihai po po hi Pathien ṭawngsie leia hung um a nih. Mihriem chunga thina hung tlungna san tak khawm a bulpui tak chu Eden bawsietna lei a nih. Unau dittakhai, ei pumpel thei nawh. Korin lekhathawn pakhatna bung 15-na chang 22-na chun fel takin Bible-in a mi hril. Adama leiin thina a um a nih. Adam bawsietna leiin Genesis bung 3 chang 17-na ei en ang khan, pilvuta siem i ni leiin pilvuta i kir nawk ding a nih. Korin lekhathawn pakhatna bung 15-na chang 22-na, Adama leiin thina a um a nih. Korin lekhathawn pakhatna bung 15-na mi taksa thina tirko Paula'n a zuk hril bikna chu a nih. Hi Eden bawsietna leiin khawvela hin taksa thina a lo tlung an ta. A va rapthlak de. Hi thina hi a rapthlak ve. Chu chu mi tinin ei huphur a nih. Amiruokchu unau dittakhai, ei hel thei nawh. Hieng lawm lawma mihriemin thina ei ṭi el hi ieng lem ning a ti aw ti dam ka ngaituo a. Hi sermon kan buotsai lai ka lungrila um chu, Lalpa Pathienin hnuoia pilvutin mihriem a siem a. Chuongchun a hnara chun hringna thuk chu an thuk lut a. Chuongchun mihriem chu mihring a hung ni ta a. Mihriem hi Lalpan a siem dana taksa le thlarau neia mi siem a nih a. Hi taksa ruonga tak hi Lalpa Pathienin mihriem a mi siem dan renga ei thlarau Lalpa anga chatuon hringna a mi pek. Lalpain ama angpuia siem mihriemhai i chenna ding, an i hlu ding, taksa in ding renga Lalpain a mi pek a ni leiin maw, hi taksa le ei thlarau ang inṭhe ding tak hi chu mihriem ta dingin a beidongthlak um bek bek a nih. A san chu hi taksa hi khawvela ei chengna dinga Lalpain a min din pek a ni tlat leiin. Lalpain an din, Lalpa le cheng, Lalpain cheng hmun khat dinga taksa le thlarau chu inkawpa um dinga a ti tak, ei thlarau in dinga a ti tak ei hang suoksan ding chi hi chu maw, mihriem ta dingin hawphur a um bek bek a nih. Amiruokchu bawsietna leiin Pathien ṭawngsie ni si a. Hi taksa hi thlak hla um ngei. Hi taksa ei hlu lei chau hin hnuoia ei cheng thei a. Khawvel thil tinreng ei chang ve thei chau a na. Vawisuna khawvel mihriemhai le ei la cheng hmun khat theina san chu, khawvel var ei la hmu theina san chu, hi in tak, hi taksa in hi ka thlarauin a la hlu leiin a nih. Ka thlarauin hi taksa in a suoksan pha chun khawvela hin ka chambang thei ta naw ding a nih. Chuleiin chun hi taksa le thlarau inṭhena, taksa thina chu mihriem ta dingin hawphur a um bek bek a. Chuleiin chun hi taksa le thlarau inṭhena hi thina rapthlak tak, mi tinin ei ṭi le ei dit naw khawm a ni reng a nih. Chulei takin a nih, tulai natna ṭium tak, hripui inleng mek khawm hi ei ṭi bek bekna san chu, hi taksa le ei thlarau hi min ṭhetir theitu natna ṭium tak a ni leiin, aw, ka taksa le ka thlarau hi min ṭhetir hlau a tih, tia beidonga lungngaia ṭi dor dora inkhumhai ei nih. Amiruokchu vawizanin unau dittakhai, ka zuk hril nuom chu, hi coronavirus-in lo man kher naw sien la che khawm, coronavirus leiin lo thi kher naw la khawm, Eden ṭawngsie leiin hi taksa hi pilvuta kir nawk dinga, Eden-a Pathien ṭawngsie tak leiin thina hi pumpel thei chuong naw ti ni. I pumpel thei chuong naw ding a nih. Vawisun hin coronavirus leiin mi thi zing de hai sien la khawm, coronavirus lei lova natna pangngaia thi a ṭhul chuong naw. Zani zan khawm khan Shillong-a ei kohranhai khawm an thi. Corona ni chuong naw. Thina in unau dittakhai thla a zar a. Eden ṭawngsie sukdikna dinga natna chi khat vel a nih ti hi vawizanin hre thar inla ka va nuom de. Ei fimkhur naw ding ka tina ruok chun naw. Ecology Global Network haiin 2018 khan khawvel huopa death rate an lak khawmna chun hin an hril. Minute tin hin khawvel pum huopin mi 105 pei an thi ang a nih. Minute khata mi 6316 vel an thi a hisap a nih. Ni khata mi 151,600 hi ni tinin khawvel pum huopin mihriem an thi a hisap a nih. Vawisun hin unau dittakhai, hi natna corona hin mihriem tam tak khawvel pum huopin mi 20,000 le ti vel thina intlungtir ta sien la khawm tu chena natna pangngai renga, thil dang renga, thil dang reng renga thi, ni khata mihriem thi zat khawm an la thi chuong nawh. Unau dittakhai, en ro, hi na ieng leia tlung am a na? Coronavirus lei chauin thina tlung naw a, Thina a tlungna san tak chu Eden bawsietna lei a nih. Vawizanin unau dittakhai, cancer-in amanih, HIV-in amanih, corona-in amanih man naw sien la che khawm, Isu Krista ringtu niin, Isu Krista hung nawknain a nang che an ngat naw chun i nuom thu, i nuom naw thu hril thei naw ti ni. I la thi tho tho ding a nih. Thina hi Pathien ṭawngsie a nih. A va rapthlak lawm lawm de. Ka ngaituo aw, ei tulai khawvel ka en hin, ei taksa thina ei tlung hma khawmin mihriem hi chu ei lungril ta chun ei thi zing an naw am a ni ka ti a nih. Ei lungril taka chun ei thi zing an naw am a ni ka tina san chu, unau dittakhai, ei thi a iengkhawm ei thaw thei naw ang hi ka ti nawh. Thi hi mi tinin ei ṭi bek bek a. Mihriem a tunga lawn phawt phawt, mi lungngai beidawng vawrtawp an ni ngat naw chun tukhawmin thi hi ei nuom chuong nawh. Thi ṭiin ei tlan zawr zawr a. Amiruokchu unau dittakhai, thina laka inthokin tukhawm ei pumpel thei chuong si nawh. Ieng lei am ning a ti aw, mihriema ṭitna dam, lungngaina dam, beidawngna dam a hung um hi ti ka ngaituo hlak a nih. Ieng dang lei am naw unau dittakhai, hieng po po khawm Eden ra suok a nih. Adam le Evi chun thing ra fak lo ding an ti, Pathienin a ti an fak a. Zan tieng ni nema Lalpa Pathien chu huona chun a hung leng a. Mihriem chu a ko a, khawlam am i um a ti a. Mihriem chun huona ri ka hriet a, ka ṭi a, ka inbi hmang a nih. Unau dittakhai, thu awi nawna ra suokna chu Lalpa laka thina a nih ti mihriemin a hriet leiin, thina chu a chunga chun a tlung zing mek a nih ti hrein, ṭi em emin a tlansie zawr zawr a nih Adam khawm kha. Vawisun khawmin mihriem a tunga lawnhai ṭi thi bek bekin tlansie tlansie la khawm, unau dittakhai, thinain a la man hun che chu um do, a um tho ding a nih. A san chu ieng dang lei a ni naw. Thlatu Adam bawsietna leiin Pathien ṭawngsie a ni ta. A va rapthlak lawm lawm de. Hi suol leia Pathien ṭawngsie mihriem chunga um, mihriemin ei pumpel thei der lo ding. Chu ṭawngsie chu pumpel tumin an ti, ṭi bek bekin an ti, vawisun khawmin khawvela ṭapin rum chu. Amiruokchu unau dittakhai, ei pumpel thei der si naw. Thina sawng hnina dingin thu khatna hmana rapthlak ta fei le. Thina sawng hnina, thina lem hi chu aw, mihriem ngaituona khawmin a phak ta nawh. Mihriem khawmin an sui phak ta nawh. Ngaituo khawm an ngaituo phak ta nawh. Hi taka thina hi chu taksain, ei thlarauvin, ei taksain a maksan el a ni ta naw. Mihriem chu Lalpa inthoka hringna ei hmu a na. Hi taka thi hnina ruok hi chu taksa le thlarauvin ṭhen el ni ta loin, siemtu Pathien le ngei chatuona dinga Pathien le mihriem inṭhenna rapthlak tak el chu a nih. Siemtu Pathien le inṭhenna hmabak dang, hmabak, inṭhen naw chu hmabak dang ei nei ta nawh. Siemtu Pathien le inṭhenna chu unau dittakhai, iengkhawm hmabak dang ei nei nawh. Chatuon meidil, chatuon thina a nih. Chu chatuon meidila chun lainatu le hmangaitu an um nawh. Isai bung 66-na dam ei hang en a. Chu chatuon meidila fehai chu tukhawmin an lunginsiet ta ngai nawh. A hmu taphawtin an tirdak a, an lu an thin khum hlak a nih. Chu thina hmuna chun na tuor ngawi ngawi a, chatuon meidila siemtu Pathien le inṭhen hmabak ei ni ta. Chu chu thi hnina chu a nih. Vawisunin, vawizanin unau dittakhai, hi kan buotsai lai taka ka lungrila um chu, ei vawisuna natna ṭium tak hripui mi tuom veltu coronavirus-a nahai lungsiet an um bek bekna san chu ieng dang a ni le. Natna tuortuhai tu khawm sung le kuo lainatuin an bula inṭhungin an bawisawm thei nawh. An ral thlir a. Makhatin an lungngai a, makhatin an tuor a. Thuk harsa ngawi ngawiin an um a. Doctor han an bawisawm a. Ti naw chu sung le kuo hmangaituhaiin an buoipui thei nawh. An thi khawmin an ruong chu hmangaitu nei lo angin re rui ruiin an ruonghai chu a zal a nih. Chuleiin chun a ni kei khawm ka ngaituo a, aw, ka sung le kuohai dam lo thi pal ta, lo na pal hai sien la, a va rapthlak awm de. Vawisuna natna danghai chu ei sung le kuohai dam ei la bawisawm thei a, ei bul an la ṭhung thei a. Hi natna ruok hi chu inbawisawm el thei a ni nawh. Inral thlir naw chu thaw thei nei nawh. Chuleiin chun hi natna hi a rapthlak bek bekna le kai a ṭium bek bekna nia ka hriet chu a nih. Chu lai ruol ruola ka lungrila um chu, nang le kei hmabak hi maw, chatuon mei le kat kang dila, hmangaitu reng reng um ta lo, unau dittak el hai, a na ni a sa ni tia, dangchar ngawi ngawia, hmangaitu le lunginsietu um ta der lova, makhat chauha tuor ding, hremhmuna ei thlakpuihai lak chu mi hnem theitu ni lo, eini ang bawka na ve, eini ang bawka beidawng ve, eini ang bawka chatuona dinga Pathien le inṭhe a, Pathien hremna tuorhai naw chu chatuon mei dila chun an um naw ding si. Hi thina hi ni rapthlak bek bek chu. Eden bawsietna a ra suok chu a nih. Unau dittak el hai. Hi chatuon thina laka inthoka inthlamuong tumin khawvelin thei tawpin ṭhang la ve hlak sien la khawm maw, ei inthlamuong tumnahai umzie nei chuong nawh. Khawvela inthlamuongpui le hlimpui lo nei ni el thei. Zani ta thu ei ngaithlak ang khan, ei hotu Reverend H. B. Hlutheng inthoka ei ngaithlak ang khan, hausain kum khat tel fak ding lai ta thia. Zuk ha, mi tei ti. Lang nghak fan fan ei ti lai ta thia. Zen, lai thung suk var an ta. Lang tuor fan nei ta, ei um hmun senga lungrila ṭawngṭaina le hun lo hmang ei ta. Generator an hung on mek a. Le, zani ta ei ngaithlak ang khan, ei hotu Reverend H. B. Hlutheng inthokin, khawvel ei ning angin hausain, i fak seng lovin a la khawlin, unau dittak el hai, inthlamuong tum la khawm, en ro, i nuom thu, i nuom naw thu ni lovin, Eden ṭawngsietna la hnawt phak hun tho, a la hnawt phak che um tho tho a tih. Chu huna chun vawisuna i thlamuongpui, vawisuna i hlimpui ni awma i ngaihai po po kha i beidawngna le i lungngaina sukzuoltu chau ning an tih. Hi taksa thina le thlarau thina hi, unau dittak el hai, vawizanin maw, Pathien ṭawngsie leia mihriemin ei hmabak chu an ta. Tu khawm mi hrat le mi hausa, mi thilthawthei, mi pasie, mi rethei, a pumpel thei khawm ei um der nawh. Hi ei hmabak a nih. Unau dittak el hai, ei hmabak hi maw ka ngaituo chang chun, lungril taka ka ngaituo chang chun, hnuoi mihriemhai ei chan sie zie ka hang suongtuo changin, aw, ṭap hawm hawm el naw hi chu thaw ding umin ka hriet ngai nawh. Kei khawm ka beidawngin ka lungngai hlak a nih. Ieng leiin am a ni le, unau dittak el hai, hi Pathien ṭawngsie ei pumpel thei si nawh. Makhatin ei sukdawk thei si nawh. Unau ditak el hai, en hman ta. Ei tulai khawvela mi hausa le ram hrat le mi thilthawtheihai hi taksa thina inthokin suokdawk an tum a chun suokdawk thei chuong naw. Eden ṭawngsie inthokin a suokdawk thei an um chuong naw, a thei an um chuong naw. Hi taksa thina laka inthok hmana suok thei nawhai chu iengtin am thina, chatuon thina inthokin suokdawk thei an ta? A thei ding an um naw. Ei sung le kuo, ei lainahai dam ei hang en a, chu naw chu hmabak an nei bik naw. Chuleiin chu naw ka ngaituo chang hin khawvel mihriemhai mani khat chauha ei chan ei en pha chun, unau ditak el hai, lungsiet ei va um de. Eden bawsietna leia chatuon meidil fe dinghai ei ni ta. Nisienlakhawm a va ṭha de aw. En ro, ei Bible chang tiema khan, suol man chu thina a ni si a, tiin ei Pathien thu khan a mi suktawp pek el nawh. Unau ditak el hai, Pathien laka bawsetu ei ni a, ama dit naw zawng thawtu ei ni lai takin Lalpa Pathien chun hi taksa thina le thlarau thinain mihriem chunga ṭawngsiein a mi del de ta a, mani khata ei suokdawk thei tak naw hnungin Lalpa Pathienin chaw ro, chaw ro, in suol manin sik a ni kha, thuawi naw manin in tel a ni kha. Lalpa Pathienin mi tel lovin ei suokdawk thei nawna chu mi hmuin, ama laka suksuoltu hman khawm ni inla, ama chun a mi hmangaina chu a tawp chuong nawh. Johan thawnkhatna bung 1-na, Johan thawnkhatna bung 4-na chang 16-na, Pathien chu hmangaina a nih a ti angin, a hmangaina tawp ngai lo chun a mi la hmangai a. Unau ditak el hai, chu chatuon thina inthoka suokdawk thei ta lohai, thina mi del detu chu mi la dawk pek, mi la kieng pek dingin Lalpain a Naupa Isu Krista lunginsietnain a mi pek a nih. Pathien chu inpakin um raw se. Chu naw chu vawizanin unau ditak el hai, nang le kei ta dingin beisei ding ei nei nawh. Eden bawsietna leia chatuon meidil fe ta dinghai, mani khata inthlamuong thei ta lo, khawvela ṭi dawr dawra um a, vawisuna lungngai le beidonga umhai ta dingin, unau ditak el hai, Eden ṭawngsie leia taksa thina lei le thlarau thina inthla zar khum mi lungngaihai ta ding ṭi ding um ta nawh. Lalpain chu thina inthoka mi sandam dingin a Naupa Isu Krista mi pek a. Chu Isu Krista zar chun thina ni ta lovin chatuon hringna Lalpain a mi buotsai pek a nih. Vawizanin unau ditak el hai, hi taksa thina ṭi leia lungngai mek i um hmuna Lalpan thlamuong raw se che. Hi Isu Krista Pathienin a pek che hi i um hmun ei thlamuongpui ding Lalpan a pek che a nih. Ei damna dingin Pathienin a Nau Isu Krista mi pek an sawn naw. Immanuel, Pathien ei kuoma um ta. Ama khatin khawvel ei pal a, ei pal hne naw ṭi dawr dawrhai kha iengkim thaw theitu Immanuel Isu Krista chu Lalpan a pek che a nih. Chuleiin chun thina thim hnuoia um le lungngai le beidonga kunhai ta dingin, unau ditak el hai, ei thlamuongna dingin Pathienin a Naupa Isu Krista mi pek a nih. Chu thlamuongna chu aw, vawizan hin mi tinin chang inla ka va nuom de. Vawisuna ei khawvel ṭapin rum mek, lungngai le beidonga inṭhung mekhaiin an hriet ding le khawvelin a hriet dinga ka dit em em chu maw, vawizanin ka lungrila sip liem chu, khawvelin ieng dang a mamaw nawh. Vawizanin unau ditak el hai, khawvelin ieng dang a mamaw nawh. Khawvel le mi tinin an mamaw tak chu Isu Krista van thilpek hi an sawn naw. Unau ditak el hai, khawvelin damna zawng a zawng a, damna hmu tak naw hnunga khawvel ama leia an dam theina dingin Pathienin a Naupa Isu a hung tir a nih. Vawizanin khawvelin a mamaw chu Isu a nih. Coronavirus-a inthoka thlamuongna nei lo, khawvel lungngaina le natna chi tinrengin ei man mekhaiin, vawizanin thlamuongna le hlimna le lawmna nei theina dingin Isu an mamaw a nih. Khawvelin a mamaw chu Isu a nih. Isu bovin khawvel hi a dam thei tak naw hnungin, Khawvel an damna dingin Pathien a Naupa Isu pek a nih. Khawvel hi maw, Isu bo chun thina a nih. Chu thina thim hnuoia inrum le ṭhunghai ta dingin vawisunin unau dittakhai, Pathien a Naupa Isu mi pek a nih. Isu neituhai chu maw, hi khawvel natna le ṭium tak takin ni tinin mi tuom vel sien la khawm, coronavirus kher lo natna ṭium tak takin mi hung tuomin mi hung man vel sien la khawm, leilung hi hung danglamin, thlanghai chu tui surin, dei insonin, inson sien la khawm ṭi naw mei ni. Unau dittak, ieng dang a ni nawh, vadung pakhat a um a, chu vadung chu Pathien le inzawm a, Krista Isu fe thlenga Pathien le inzawm ei ni tlat leiin ei ta ding ṭi ding a um nawh. Vawizanin unau dittakhai, Isu Lal le Sandamtua pawm a, ama ringtuhai ta ding chun ṭitna ding a um ta naw nih. Vawizanin Isu Krista ringa Lal le Sandamtua pawmtu kohranhai, i um hmuna khan i ṭi zar zar am? Vawizanin i damna dingin Isu Pathienin a pek che hi maw, a pekna san che vawizanin hre thar la. Ina inkhum naw rawh, i umna na fe rawh ka ti nawh. Amiruokchu i umna hmuna khan Isu Krista hi lo thlamuongpui rawh. Thlamuongpui ding dang zawng naw rawh. Isu ni lova i thlamuongpuihai khan vawisunin unau dittakhai, thlamuong sawt thei chuong naw ni hai se. Vawizanin Pathienin a Naupa Isu mi pek hi a va ropui de, a va hlu de. Taksa thina le thlarau thina laka inthoka ei thlamuongna dingin, taksa thina le thlarau thina laka inthoka mi sandam dingin a nih Isu hi Lalpan a mi pek chu. Vawizanin unau dittakhai, hi taksa hi thina laka inthoka mi sandam dingin Isu hi khawvela hung an sawn nawh. I taksa kha thi thei ta naw ka tina chu ni nawh. Hi taksa hi lo thi sien la khawm, thi thei lo taksa mi pe nawk ding le, hi taksain thina lo tuok ding khawm ni sien la, chu lai hmun tak chu ei thlamuongna ding hmuna unau dittakhai an chang theina ding Pathien a Naupa Isu mi pek a nih. Krista Isu Lalpan mi pekna san hi ringtuhai, sandamna chang tahai, eini ngei khawm ei hriet naw chang um a nih. Vawizanin aw, suol le inthina lo um sien la khawm, Pathien lunginsietna ruok chu a Naupa Isu Krista zara chatuona hringna a nih, thlamuongna a nih ti vawizanin hre thar ei tiu khai. A tawp tak le thukharna dingin, Pathien nauhai ei ni leiin vawizanin harsatna le lungngaina popo a inthokin fihlim ei ta, ei lungngai naw ding, ei ṭap naw ding ka tina chu ni nawh. Mihriem hringnun hin harsatna le lungngaina vawrtawp, Isu ringtu ni inla khawm tuok ei tih. Inthim sa pel hi mihriem hringnunin a raw thlen ngei ngei ding a nih. Nisienlakhawm unau dittakhai, chu inthim sa mupel, beidawng thlak um tak el, hmangaitu le lainatuhai khawm an mi umpui thei tak nawna hmun, ṭhangpui ei ngai em emna, inthim tak el, ei hnuk, ei tisa hringna le ei thlarau, ei tisa le ei thlarau an inṭhe ding tawp, inthim sa mup, mihriemin ei hmasuon ding chu, chu lai tak chun Isu neituhai chu maw, unau dittakhai, chu inthimna le lungngaina hmun taka chun var Isu Krista, inthimhai engtu, var indik tak Isu Krista chun chu inthimna hmun tak chu ringtuhai ta dingin a zuk el var pek a. Ei taksa thina khawm hi ringtuhai ta ding chun beidongna vawrtawp ni lovin, khaw eng an langna hmun a lo ni ta hlak a nih. Chu thlamuongna chu Isu Krista zarin Lalpan a mi buotsai pek a nih. Ropui ka ti em em chu hi le inzawmin, D.L. Moody kha rawng a bawl a, a rawngbawlna tawp tiengin, ni 21 December 1899 chun a chau ta em em a, hieng hin a ṭawng dawk a nih. Arasi hmu hman an hawi a, a hmel hmu lem chu a van hawi awm de. Arasi hmu hman an hawi a, a hmel hmu lem chu van hawi awm de. Ni 22 zinga chun a hung chau zu deu a, damte hin hriet thei tawk chauin a ṭawng dawk a. A ṭawngbau hi mawi ka ti em em. Hnuoi chun a min hlat til til a, ka hmaa van an hawng ta a ta. A naupa kuoma chun, William, mang an naw e. A va mawi de, zel angin ka um a nih. Pathienin a mi ko a nih, ka fe ding an ta, mi ko kir ta naw ro aw, tiin D.L. Moody chun a dam lai hringnun a hmang zo a nih. Unau dittak, a lai a van dik de aw. Eden bawsietna leiin thina a tlung a, Adama leiin thina lo tlung sienla khawm, Adam nunung lem Isu Krista lei ruok chun chatuon hringna Lalpan a mi buotsai pek a nih. Thina hmuna khawm khaw eng Lalpan ama ringtuhai min hmutir a, a va ropui de. Chu neitu le changtu ding Lalpan a naupa Isu Krista ei rengin a mi ko a nih. Amiruokchu maw, Isu Krista ring nuom nawtu le Pathien thilthlawnpek Isu hnawl tlattu, ring sukngar tlattuhai thina hi a va dangdai bik de. Pope, William Pope, 1797 laia thi pa dam kha, a nuom zawng tak chu Bible suknawmnat, Bible kei thler vel kei inhawi a ti zawng tak chu a nih. Amiruokchu a thi ding chi kha chu a zam hle chu ning a tih. Insirna le simna ka nei ta si nawh. Pathien hremna hmabakin ka um ringawt el a nih hi. Lunginsietna hun ka ta dingin a liem ti ka hriet. Hremhmun ka fe sawng el ding chu a na maw? Aw, chatuon hremhmun bak chan ding ka nei ta naw maw? Aw, chatuon meidil chu ka fe sawng el ding a na. Chatuon hremhmun bak hmabak ka nei ta naw maw, tiin beidawng ngawi ngawiin thinain a chunga thla a zar tak hnunga, chu thina neka ṭium lem thi nawk sawngnain a chunga thla la zar khum a hang hmu chun, beidawng ngawi ngawiin a dam lai hringnun a hmang zo a nih. Vawizanin unau dittak, ngaithlatu ditum tak, Lal Isu hi mi tin ta dinga pek a nih. Eden bawsietna hnuoia umhai ta dinga damna dinga Lalpain a mi pek a nih. Vawizanin Isu hi lo dampui ve rawh. I la dampui ve naw ni chun, vawizanin lo dampui ve rawh. I dampui dingin Lalpan a pek che a nih. Vawizanin aw, Isu Krista Lal le Sandamtua chang, Sandamtua ringtuhai, vawizanin Lalpain a naupa Isua chatuon hringna le thlamuongna ditum tak, lungngaina le beidongna hmuna khawm mi thlamuongtu dinga Lalpan a naupa Isu mi pek a hluzie vawizanin hre thar la. Lungngaina le beidongna kara a naupa Isu Krista van hmuna thlarauva malsawm pekna tinrenga a naupa Isu mal a mi sawm hai ni lei, chu malsawmna, thlamuongna, hlimna, lawmnahai chu vawizanin hi khawvel lungngaina kara hutdawk dingin Lalpan a ko che a nih. Unau dittak, a lai sandamna i la chang naw ni chun, vawizan hi sandamna chang hun chu a nih. Lalpain a mi ti a nih, a mi ko a nih. Sandam ta sahai ta dingin chatuon thina laka inthoka sandamna Isu Lalpan a mi pek a ropuizie hmu thar ei tiu a. Sandamna i la chang naw ni chun vawizan hin zawng rawh. Isu Krista Lalpan a pek che nei dingin hma la rawh. I ring suk ngar tlat naw rawh. Vawisun hin unau dittak, a lai khawvelin hun sawt nei ta naw ni. Lalpain aw, zani ta ei hotu fe thlenga thu ei ngaithlak ang khan, hun nununga thil tlung ding a ti hai, Sodom le Gomorrah hun lai ang ning a ti, Noah hun lai ang ning a ti, nuhmei le nuhmei, pasal le pasal, Lalpa theidaw zawng tak khawvelin inhawi a ti zawng an ta. Khawvelin hun sawt nei ta naw ni. Chuleiin chun sandamna i la chang naw ni chun, van thilthlawnpek Isu Krista i la nei naw ni chun, vawizanin unau dittak el hai, van thilthlawnpek Isu chau hi damna a ni ti hrein Isu nei dingin hma lo la ve rawh. Ei Pathien thuin a hril a ni kha. Eden bawsietna leiin thina a tlung a, Pathien thilthlawnpek Isu Krista ruok chun chatuon hringna an thlun a nih. Chu chatuon hringna chu chang dingin ei rengin ei infiel tak meu a nih. Suol man chu thina ni si a, Pathien thilthlawnpek ruok chu ei Lalpa Isu Krista zara chatuona hringna a nih. Lalpan a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina le malsawmna hril nei hun suktawp ei tih. Lalpa, kan Pathien mi hmangaitu le mi lunginsietu, nangin vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek leiin lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, khawvel lungngaina le beidongnain tum vel sien la khawm, hi lungngaina po po hi bawsietna leia ra suok a na. Amiruokchu bawsietna leia ra suokhai po po hi mihriem thar Isu Krista zarin Lalpa, sukbovin a la um ding leiin lawmthu ka hril che. Vawizan hin Lalpa, online-a fe thlenga lo ngaituhai po po kuoma nangin puong rawh. Hril ding ka hriet ve naw Lalpa, khawvelin a mamaw chu, khawvel an damna dinga i Naupa Isu i mi pek chau naw chu khawvelin kan mamaw dang um nawh. Vawizanin khawvelin kan mamaw Isu i min hriettir thar rawh. Chu ding chun i lunginsietna ka ngen che. Kohran lai khawmin i Naupa Isu hung chawimawi thar rawh. Chu dingin kan ngen che a nih. Vawizan hin Lalpa, kan ram lungngai le beidong kara hin Krista Isu khawvel damna dinga i mi pek, khawvelin kan mamaw ngawi ngawi kha nangin hung chawimawi thar la. Kan mamaw ni Isu ti min hriettir nawn nawk ding ka ngen che a nih. Mihriem kan na, famkim lo kan na, kan duam leia kan hril suol lo mani chun mi ngaidam ding ka ngen che. Hmun tin le ram tina um a kohran thienghlimhai kuoma hin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Inthieng pawlna, inchuktirna, keihruoina le thlamuongna ditum tak chu tuta le chatuon chenin a thar a tharin hung tlung pei raw se. Amen.